بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قال المصنف رحمكم الله تعالى. Yang ketiga, menangguh atau menunda-nunda ia akan taubat itu sehari lepas sehari, dan berkata ia, selagi akan taubat oleh aku pada masa yang akan datang, dan taubat itu di dalam kekuasaan aku. Nah, ini semalam bahasannya tentang sebab israr. Nah, israr ini artinya orang nang kekal katuju apa, katuju berbuat maksiat deh. Israr, walaupun maksiatnya maksiat yang kecil misalkan, tapi karena dibiasaakannya saban hari, maka maksiat kecil tadi itu berubah jadi maksiat nang besar. Israr ngarannya. Nah, orang nang israr ini artinya orang nang berkekalan dalam maksiat itu punya penyakit ngarannya menunda-nunda tobat. Yang ketiga, menangguh. Menangguh ini artinya maundur-undur, menunda-nunda ia akan taubat itu sehari lepas sehari. Kakaina haja dahulu. Masih rami dulu, masih rami, kaina haja dulu betaubat ngintu jar. Sehari lepas sehari. Nah, ini penyakit nih. Penyakit di diri kita itu adalah katuju maulur-ulur, manunda-nunda handak betaubat. Menunda-nunda taubat. Kaina, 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 kaina. Nah, padahal yang bagus itu anjuran daripada guru-guru kita barataan, ulama-ulama kita, itu sehari itu paling kada ada sehari itu betaubat. Sehari paling kada ada betaubat. Pintangan mana? Pabila bagusnya dalam sehari itu betaubat? Pintangan paling kada banar handak guring. Nah, jadi kalau kita handak guring, harus terbiasa dulu betaubat. Karena apa? Karena khawatir. Karena khawatir napa? Kalau kada bangun lagi. Kalau guring salah, salajur. Jadi ngaran guring itu, itu ngarannya miniatur kematian. Miniatur kematian itu artinya latihan. Latihan kaina menghadapi sakaratul maut. Jadi handak guring itu, itu posisi latihan atau miniaturnya daripada sakaratul maut. Latihan handak guring itu latihan seakan-akan kita ini sedang berhadapan dengan malaikat maut, malaikat pencabut nyawa. Nah, jadi handak guring itu biasaakan bertaubat dulu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taubat dulu kita. Hanyar jadi bertaubat, nah, jadi taguring dalam keadaan bertaubat itu bagus banar. Jangan handak guring melihat nang kada sanonoh misalkan di HP. Jangan. Nah, jadi kalau handak guring, bawa beristighfar, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah li wa li walidayya wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Nah, itu bagus banar tuh. Bagus banar kita itu kalau minta ampun, jangan seorang aja nang minta ampun, jangan gasan seorang aja. Bagusnya itu gasan kuitan dibuat jua. Jadi astagfirullah li, li itu artinya gasan, ya Allah ampunilah li, li itu artinya ulun. Wa li walidayya, dan kedua orang tua ulun. Wa li jami'il muslimina wal muslimat, dan seluruh muslimin muslimat. Nah, itu bagus banar tuh. Jadi jangan batunggal seorang aja bila handak baca istighfar tuh. Tapi dibuat jua nang lain. Nah, tetangga kita kah, kulawarga kita kah dibuati. Amun kada hafal Arabnya, bahasa Indonesia aja, kada apa-apa. Kada bisa bahasa Arabnya, bahasa Indonesia aja. Ya Allah, ampunilah ulun, ampunilah keluarga ulun, kuitan ulun, dan seluruh muslimin wal muslimat. Nah, bagus itu tak? Bagus. Jadi orang ni lah bila amalan nih istighfar, ujar guru-guru kita dan di kitab-kitab itu dibahas, disambatakan amalan istighfar ini salah satu amalan panarik rajaki. Jadi kada ngalih-ngalih kita handak mencari amalan, amalan nang apakah, nang apa-apakah, handak lapas daripada mara bahaya kah, handak lepas dari gangguan sihir kah, handak lepas dari nang kada baik dah, atau handak menarik nang baik ke rajaki-rajaki ini tuh, nah, nang apa tadi nang kita handak hajatakan, handak kita miliki, misalkan barang kan, apakah itu bagus istighfar amalan. Astaghfirullah li wa li walidayya wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Nah, bagus tak? Dibuat seberataan. Dibuat seberataan. Apalagi handak guring. Napa bila guring tamimpi disasai hantu ha tarus. Napa handak guring kada babacaan? Nah, tamimpi disasai hantu ha lalu. Tamimpi disasai sapi, oh ja biasa jua. Nah, kenapa sebabnya nang kaya itu tuh? Tamimpi nang kaya itu tuh kenapa? Karena handak guring kada taubat dulu, kada membaca istighfar dulu. Nah, harusnya baca istighfar dulu, minta ampun lawan Allah Ta'ala. Amunnya guru-guru kita tuh madahi amalan handak guring tuh baudu dulu ya kalo. Baudu dulu sambahyang dua rakaat dulu. Imbah baudu sambahyang dua rakaat, nah, hanyar baca istighfar lah atau zikir-zikir nang lain. Nah, nintu anunya amalan urang dah. Nah, amun kita bahanu tagawi bahanu kada. Ya, kita ni balang kambingan beribadah. Kada kaya orang, kada kaya orang soleh. Kita ni potongannya aja orang soleh, tapi amalannya, kelakuannya masih jauh kita. Masih jauh. Hal orang soleh jauh kita daripada mereka. Potongannya banar ya pakaian, beimamah, bejubah, besurban dan sebagainya kita nih. Tapi hal keadaan kita dengan orang soleh jauh. Ya, amalan jauh. Kita jauh. Kita ni balang kambingan. Bahanu baibadah rajin, bahanu kada. Nah, kita. Menunda-nunda. Dan obatnya bahwa berpikir ia dan mengetahui ia akan bahwasanya umurnya tiada dalam kekuasaannya. Jadi kaya apa caranya supaya kita ni rajin bertobat gitu nah. Saban hari baca istighfar supaya rajin, saban hari baca tobat, minta ampun lawan Allah Ta'ala. Kaya apa caranya? Caranya maingatakan, merenungakan. Apa nang direnungakan, diingatakan umur. Umur kita ni kada tahu pabila sampainya, pabila habisnya. Ya, siapa nang tahu sadunia ni nah umurnya masing-masing, pabila batas terakhirnya, sampai pabila, kada nang tahunya ya kalo. Nah, kenapa Allah Ta'ala merahasiakan batas umur kita? Karena Allah Ta'ala handak, nggih, makasih. Karena Allah Ta'ala handak, handak napa? Handak supaya kita ini saban hari bataubat. Hanya mun Allah Ta'ala mamadahi badahulu, ikam jar umur 40 tahun maninggal, Umur ikam sampai 40 tahun meninggal, jadi kena paparak anu aja hanyar betaubat, paparak umur 40 tahun hanyar betaubat, ya itu tuh watak manusia. Makanya dirahasiakan oleh Allah Ta'ala. Kita ni kada tahu umur habis pabila, kada tahu. Entah 60 kah, entah 70 kah, kan nang tahunya. Nah, itu tadi kenapa dirahasiakan oleh Allah Ta'ala, supaya kita ini bersiap-siap mulai wayah ini, jangan menunda-nunda. Menunda-nunda apa? Menunda taubat. Nah, amunnya dipadahi badahulu, baiknya kaina aja betaubat tu. Kam jar meninggal umur 50, mun kaitu jar aku kah, kaina aja 49 hanya sadang betaubat ja. Nah, kan kaitu kalau dipadahi. Tapi ini dirahasiakan oleh Allah Ta'ala supaya kita tuh bersiap-siap mulai wayah ini. Nah, ujar, seandainya nih kita dipadahi, ikam tuh kaina meninggal umur 60 aja. Itu pasti manusia itu pasti menunda-nunda taubatnya. Berarti kena, oh, umur 59 gin sadang aku beramal, sadang aku betaubat. Ya, ini menunda-nunda. Dan obatnya bahwa berpikir ia dan mengetahui ia akan bahwa umurnya itu tiada dalam kekuasaannya. Nah, umur kita ini kita kada ada nang kawa menguasainya, kada tahu kita ini pabila umur kita habis. Ada nang 25 haja, ada nang 30, ada nang anum lagi pada itu, ada nang 40 meninggal sudah. Nah, ada nang 45 meninggal. Itu dirahasiakan oleh Allah Ta'ala. Nah, kenapa tadi dirahasiakan? Supaya kita bersiap-siap mulai wayah ini. Kada menunda-nunda, kada kaina-kaina. Amunnya dipadahi badahulu umur 50, jar baiknya kakaina dulu betaubat. Santai dulu. Santai, bro. Dan boleh jadi mati ia dengan terkejut sebelum ia taubat. Nah, jar pengarang kitab nih. Dan boleh jadi inya itu, dan boleh jadi kita ini meninggal bakakajutan. Bakakajutan. Kada tahu kita. Muntuknya sehat walafiat kamarian. Tangah malamnya timbul kadada lagi, bisa aja terjadi. Kada bagagaringan, bisa aja langsung meninggal. Nang garing lawas babulik sehat, nang kada sing garingan timbul-timbul langsung. Bisa terjadi. Karena ngaran umur itu dalam kekuasaan Allah Ta'ala. Kadada nang tahunya. Pabilakah kita nih umur habis, kada tahu. Tambahan lagi, jika sukar atasnya meninggalkan akan keinginan pada masa sekarang, niscaya pada masa yang akan datang lebih sukar ia. Nah, artinya orang ini bila wayah ini kada kawa maninggalakan keinginannya, kada kawa melawani hawa nafsunya, pada masa sekarang, pada masa wayah ini, niscaya bila kaina-kaina makin ngalih. Artinya bila makin kaina-kaina, bila makin kaina-kaina, makin manunda taubat, itu makin kaina-kaina itu makin ngalih maninggalakan maksiat. Makin ngalih. Nah, sama kaya tanaman. Tanaman itu bilanya masih hanyar ditanam, kawa nyaman aja mencabut. Tapi amun kaina mencabutnya kaina, kaina, kaina. Baakarnya ngalih am mencabut sampai jadi pohon nang sing ganalan, ngalih kalau mencabut dah. Ngalih mencabut. Ngalih mencabutnya. Inya baakar sudah. Nah, sama kaya maksiat nih. Maksiat ini bilanya kaina, kaina, kaina. Nah, kaina, kaina, kaina masih manggawi, makin lawas manggawi maksiat, makin ngalih handak taubat. Makin ngalih. Ya sama tadi kayak kita handak mencabut tanaman kah, mencabut pohon kah, kalau tanaman itu hanyar ditanam, kawa aja langsung cabut. Tapi kalau sudah beakar, sudah jadi pohon ganal, ngalih am mencabut, tangalih. Dan jika adalah ia menanti akan hari yang mudah atasnya pada hari itu melawan nafsunya, maka yaitu hari yang belum dijadikan akan dia adalah bandingannya seperti seorang yang menghendaki ia mencabut pohon kayu dan lemah ia daripadanya karena kuat akarnya. Nah, ya tangkai tadi tuh. Nah, ini perumpamaannya tadi, orang nang menunda-nunda taubat, menunda-nunda taubat itu ngalih kena betaubatnya. Ngalihnya tuh ya kayak tadi tuh, kayak tanaman makin lawas, makin lawas, makin lawas, makin beakar, makin beakar, makin ngalih mencabutnya tadi itu tanaman. Maka menangguhkan, menunda ia kepada tahun yang akan datang, artinya menunda-nunda taubat, dan mengetahui ia akan bahwasanya pokok kayu itu bertambah besar, pohon kayu tadi bertambah besar dan bertambah kuat akarnya, dan ia bertambah tua. Nah, sedangkan orangnya nang mencabut makin tahun makin batuha, bila makin batuha makin lamah tanaganya, dan yang demikian itu sehabis-habis jahil. Nah, jadi jar pengarang kitab, yang demikian itu sehabis-habis jahil. Maksud sehabis-habis jahil itu bahasa kasarnya itu liwar kada pintarnya. Nah, itu kalau bahasa kasarnya adalah sehabis-habis jahil. Sehabis-habis jahil, liwar kada pintarnya, itu bahasa kitanya tuh, kasarnya tuh. Orang nang menunda-nunda taubat dengan harapan kaina-kaina itu kawa inya betaubat, itu pendapat orang-orang nang jahil ngarannya. Nah, bilanya kita kaina-kaina aja makin betaubat sampai umur 40 tahun kada hakun jua betaubat, masih katuju bemaksiat, itu ujar ulama napa nah? Ujar ulama itu dikhawatirkan banar sampai mati kena katuju bemaksiat. Nah, sampai ke mati katujunnya kaitu. Jadi bila seseorang sudah sampai umur 40 tahun kada beubah-ubah jua kelakuan, masih katuju baramian, masih katuju maksiat, itu bisa dipastikan ngalih banar tuh handak betaubat. Itu bisa sampai salajur itu tuh. Nah, bisa kemungkinan sampai salajur tuh ngalih taubatnya. Jadi nang paling nyaman itu betaubatnya pabila wahini lagi anum. Sudah tuha ngalih. Nah, mana sudah uyuh, masa sudah lamah tanaga. Yang keempat, bahwa menjanjikan ia akan dirinya dengan kemurahan Allah Ta'ala dan maafnya. Ah, iya. Ini nang israr tadi jua nih. Nang keempat, menunda-nunda taubat tadi. Menunda-nunda taubat karena ujarnya Allah Ta'ala itu maha pemurah jua. Ah, ini liwar-liwar jahilnya jua nih. Karena pasti aja Allah Ta'ala itu memaafakan, maampuni dosaku. Kaina gin betaubat tuh nya Allah Ta'ala memaafakan jua. Nah, itu liwar jahilnya. Liwar bodohnya orang semacam ini. Ini orang nang tertipu. Orang nang tertipu. Orang nang tertipu. Allah Ta'ala itu bujur maha pengampun, maha pemaaf. Ya. Maha pengampun, maha pemaaf itu bujur. Allah Ta'ala itu maha pengampun, maha pemaaf. Tapi napa? Tapi kita sebagai hamba, bila disuruh oleh Allah Ta'ala, diwajibkan oleh Allah Ta'ala, nang kaya betaubat itu harus besegera, jangan kaina-kaina. Bila kaina-kaina menunda-nunda taubat dengan alasan Allah Ta'ala maha pengampun jua, itu ngarannya meremehakan lawan Allah Ta'ala, mahinaakan lawan Allah Ta'ala. Nah, jar pangarang kitab di sini, sehabis-habis bodoh. Itu bahasa Bahasa di kitab sini adalah, jaka bahasa kita tuh liwar, liwar bodohnya, liwar bungulnya orang nang maharap ampunan Allah tapi manunda-nunda taubatnya. Nya Allah Ta'ala tuh pangampun jua, Maha Penyayang jua. Kena gin aku betobat jar. Kena aja umur lah 50 tahun ya. Nah, modal kan, modal tahu sampai umur 50 tahun adalah. Nah, modal yakin banar umur tuh sampai 50 misalkan dah. Nah, padahal tantu lah umur sampai 50 tahun. Belum tantu, kalau orang nang umur 40 tahun belum tantu sampai 50 tahun. Tapi kalau orang nang umur 60 tahun sampai sudah 50, sudah lewat. Oh, umur nih 40 tahun, inya kan puncak apa ngarannya itu, puncak kejayaan seseorang itu jar di umur 40 tahun gitu. Puncak kejayaan seseorang tuh di umur 40 tahun. Jadi bila umur 40 tahun kalakuan masih katuju bemaksiat, masih kada ubah-ubahnya, nah itu dikhawatirkan banar itu salajur sampai ka mati. Itu dikhawatirkan banar. Nah, ini umur 40 tahun tuh modelnya panantuan dah. Panantuan. Bila umur 40 tahun masih aja kada besambahyangan, sadang banar tuh. Nah, bila umur 40 tahun masih aja kelakuan kayak itu, kada berubah, nah, hati-hati banar tuh. Nah, ini batas apa kejayaan seseorang itu di umur 40 tahun. Gagahnya umur 40 tahun, ya Allah, bila sudah lihat 40 tahun mulai datangan penyakit. Kesehatan di umur 40 tahun, bila sudah lewat 40 tahun tuh biasanya datangan penyakit. Makin betuha, makin betuha. Ya, batasnya tuh puncak seseorang itu di umur 40 tahun. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu diangkat jadi nabi, diangkat jadi rasul itu di umur 40 tahun. Nah, jadi panantuan nih ke diri kita nih lah, pariksa ke diri kita. Kita nih umur bila 40 tahun, lewat sudah 40 tahun, banyak nang baiknya kah, banyak nang kada baiknya kah? Nah, itu perlu diperiksa. Nah, kalau ulun umur parak 40 tahun, mendekati 40 tahun. Masih di 38. Nah, ulun 38, parak 40. Dan yang demikian itu tiada bisa. Nah, karena harap ia akan kelepasan pada ketika tiada menjalani akan jalannya. Dan yang demikian itu tiada bisa, seperti tiada bisa berlayar perahu pada daratan. Nah, jadi orang nang maharap dapat ampunan tapi kada hakun bertaubat, itu tuh jar kita tuh sama kayak orang nang handak berlayar tapi di daratan aja, kada hakun ke sungai atau ke banyu. Kada mungkin kawa kayak itu. Jadi orang handak dapat rahmat Allah Ta'ala, tapi kalakuan masih maksiat, kada hakun bertaubat. Nah, itu kada bakal dapat rahmat daripada Allah Ta'ala. Orang nang handak dapat rahmat Allah Ta'ala, ampunan dari Allah Ta'ala, bertaubat. Jalannya adalah jalani bertaubat. Mulai pabila? Mulai wayah ini. Qala sallallahu alaihi wasallam, bersabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wal kaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Wal ajizu man ittaba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahil amani." Nah, orang nang pintar jar Nabi, ini sabda Nabi lah. Masya Allah. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wal kaisu, orang nang pintar. Orang nang pintar itulah man dana nafsahu, orang nang kawa mengekang, mengontrol, menjaga nafsunya, hawa nafsunya. Orang nang pintar adalah orang nang kawa menjaga nafsunya, menjaga hawa nafsunya. Wa amila lima ba'dal maut, dan beramal di samping kawa menjaga nafsunya, juga beramal lima ba'dal maut. Nah, beramal untuk menyiapkan kaya apa kaina sudah meninggal. Mun sudah meninggal kaina kaya apa dikubur. Nah, wa amila lima ba'dal maut ini nang termasuk orang nang pintar. Nah, orang nang pintar itu cirinya jar Nabi ada dua nih. Yang pertama, man dana nafsahu, artinya orang nang kawa menjaga dirinya jangan sampai tagawi maksiat. Nang kadua cirinya napa? Wa amila lima ba'dal maut, beramal, beribadah. Nah, untuk mempersiapkan kehidupan kena sesudah kematian di alam barzah kena kaya apa? Wa amila lima ba'dal maut. Wa amila lima ba'dal maut. Nah, ini beramal untuk mempersiapkan kehidupan sesudah kematian. Nah, ini barzah ngarannya. Nah, kaya apa supaya di barzah itu kawa bahagia, kawa dapat rahmat, kawa dapat nikmat. Apa supaya nyaman di barzah, disiapakan wa amila lima ba'dal maut, disiapakan mulai pabila? Mulai wayah ini. Mulai wayah ini manyiapakan. Nah, kada nang sudah meninggal hanyar manyiapakan, kada kawa. Masuk kubur kena hanyar manyiapakan lah, kada kawa. Kada kawa, mun sudah masuk ke dalam kubur kada kawa lagi bebulik. Munnya kawa bebulik, bayam tumbur. Sakambungan tumbur. Nah, kada kawa, kada kawa bebulik. Wal ajizu, wal ajizu man ittaba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'ala Allahil amani. Nah, orang nang lemah, wal ajiz. Nah, orang nang lemah. Nah, bahasa kasarnya ini orang nang bodoh. Siapa nang bodoh? Siapa nang lemah? Man ittaba'a nafsahu, orang nang katuju manurutakan hawa nafsunya. Nah, nafsunya. Katuju bemaksiat. Wa tamanna 'ala Allah, wa tamanna 'ala Allahi al-amani, dan berharap mendapatkan ampunan daripada Allah Ta'ala. Orangnya katuju bemaksiat, tapi maharapakan ampunan Allah Ta'ala, itu liwar bodohnya. Itu kada masuk akal. Nah, kada masuk akal. Nah, itu liwar bodohnya. Wal ajiz, itu termasuk orang nang ajiz. Ajiz ini artinya orang nang lemah. Wal ajiz. Wal ajizu man ittaba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'ala Allahi al-amani. Mengharap dapat ampunan dari Allah Ta'ala, mengharap dikena dikubur bahagia. Nah, harap kena dikubur kena ada nang mangirimi. Ya kalo? Tapi kalakuan saurang selama hidup, selama di dunia, aur maksiat saja, itu ngarannya al-ajiz. Orang nang lemah, orang nang bodoh. Nah, wal ajizu man ittaba'a hawa nafsahu tamanna 'ala Allahil amani. Nah, hadis riwayat Imam Ahmad dan At-Tirmizi dan Ibnu Majah dan Al-Hakim. Nah. Artinya bermula orang yang berakal yang menghisap ia dan menghinakan ia dengan mengarasi ia akan dirinya, artinya menjadikan ia akan dirinya mengikuti perintah Tuhannya dan beramal ia bagi barang yang, bagi barang apa nih, bagi barang yang kemudian daripada mati. Dan bermula orang yang lemah itu adalah yang taksir ia pada segala pekerjaan mereka yang memperikutkan ia akan dirinya akan keinginan. Maka tiada menegah ia akan dia daripada yang diharamkan dan mencita-cita ia atas Allah Ta'ala akan segala angan-angan. Maka serta taksirnya pada mengerjakan taat dan serta mengikutnya akan keinginan, dan serta mengikutnya akan keinginan, tiada ia bersedia dan tiada ia bertaubat. Nah. Kada hakun jua bertaubat nih, katuju maksiat aja. Bahkan mencita-cita ia atas Allah Ta'ala akan ampunan dan maafnya dan akan masuk surga. Orang ini bercita-cita, bakahandak, handak aja pang masuk surga nih, tapi gawian aur maksiat aja. Nah, aur maksiat aja gawian, nah, nyambati urang, manggusip urang, manggibahi urang, maambil hak urang gawian nih. Nah, tapi mengharap masuk surga. Nah, itu ngarannya kada masuk akal. Kada masuk di akal. Nah, itu berangan-angan aja, mimpi. Jar jaka bahasa wahini itu handak masuk surga, tapi gawian maksiat aja, jaka bahasa wahini itu mimpi kali ye. Mimpi kali ye. Handak masuk surga jar. Tapi gawian aur manyambati urang aja, aur manggibahi urang aja. Di mana akal. Serta mengekalkan ia atas maksiat dan meninggalkan ia akan taubat. Nah, yang tadi tuh. Dan berkata Sa'id bin Jabir rahimahullah ta'ala, bermula kelalaian dengan Allah Ta'ala bahwa berpanjangan oleh seorang laki-laki dengan mengerjakan maksiat dan mencita-cita ia atas Allah Ta'ala akan ampunan dan atau maghfirah. Nah, berpanjangan. Nih, ya nang kaya tadi. Gawian aur maksiat haja. Saban hari maksiat haja. Tapi berharap dapat ampunan. Kada kawa nintu. Orang nang kawa berharap dapat ampunan itu adalah orang nang manggawi ibadah ketaatan. Ketaatan. Memang sabujurnya hak Allah pang lah handak menantuakan kasih sayang Allah Ta'ala tuh kepada siapa dari hamba-hambanya nih. Cuman kita disuruh napa? Beribadah. Taat lawan Allah Ta'ala. Disuruh taat. Disuruh taat. Ya, karena kita disuruh oleh Allah Ta'ala taat, gawi ketaatan tadi. Tapi dengan sambil berharap mendapatkan ampunan, mendapatkan rahmat kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inya jar orang nang sambahyang itu jar kada tantu jua dapat ampunan. Memang bujur kada tantu nang orang nang sambahyang, nang menggawi ketaatan, menggawi ibadah, menghindari kemaksiatan itu memang kada tantu dapat ampunan. Nah, memang kada tantu, tapi napa nah, amun orang nang baibadah itu mungkin inya kaina dapat ampunan. Sedangkan orang nang manggawi maksiat itu pasti sudah kada dapat ampunan. Lebih baik beribadah mungkin dapat ampunan daripada kada beribadah pasti dapat siksa. Nah, pasti dapat siksa. Dan ketahuilah olehmu bahwasanya kecil, apa, dosa kecil itu jadi besar ya dengan beberapa sebab. Nah, jadi kesalahan kecil, maksiat kecil itu bisa berubah menjadi maksiat besar. Bisa menjadi dosa besar karena beberapa sebab. Nang pertama, bahwa membilang kecil ia akan dia dengan menghinakan ia akan dia. Maka tiada peduli ia akan dia dan tiada duka cita ia dengan sebabnya. Oh, artinya meremehakan, maksud meremehakan dosa tuh kayak ini, bah biar apa ngarannya? Apa? Nah, apalah contohnya? Contohnya tuh misalkan mainjam barang, mainjam barang orang di sebelah dah, sebelah rumah misalkan. Kada bepadah. Nah, itu bila kita menganggap bah kada apa-apa jua bah ya mainjam gitu, nah, mainjam biasa ya mainjam. Nah, itu kan meremehkan. Nah, itu walaupun itu ngarannya kesalahan kecil, tapi karena diremehkan dianggap wajar, itu menjadi Dosa besar. Artinya mainjam barang urang tu nah kada bapadah, dianggap biasa haja. Maanggapnya itu maanggap biasa kesalahan nang memang kesalahan tu memang, apa, dosa itu dosa kecil lah, apa, kawa-kawa haja kata dibulikakan barang urang tu, cuman maanggap itu tu gawian nang biasa. Maksud biasa tu meremehakan dosa tu nah, meremehakan dosa nang kaya itu tu, itu berakibat kesalahan kecil tadi itu berubah menjadi kesalahan besar, berubah menjadi dosa besar. Ini yang pertama nih, sebab kenapa dosa kecil bisa berubah menjadi dosa besar karena dosa tadi diremehakan. Jadi meremehakan dosa tu kada bagus. Tagawi dosa nang kecil, tagawi maksiat nang kecil, langsung kita bertobat, jangan diremehakan. Jangan diremehakan tu maksudnya, iya jangan, bah, kaya itu aja kada apa-apa aja baya nya mainjam satumat ah. Nah, jadi jangan dibiasakan. Itu contohnya aja, contoh. Contoh. Nah, jadi jangan diremehakan ya. Jangan, jar pangarang kitab, jangan diremehakan dosa nang kecil. Jadi diremehakan tu dientengakan. Bah, ja baya kaya itu. Kada apa-apa jua jar. Nah, itu meremehakan ngarannya, meremehakan dosa itu berakibat dosa tadi berubah menjadi dosa besar. Yang kedua, dosa kecil itu bisa berubah menjadi dosa besar apabila sukacita ia dengan dia dan bermegah-megah ia dengan dia. Maksudnya napa? Maksudnya itu mangisahakan nang urang bahwa inya tadi manggawi nang kada baik. Dikikisahakan nang urang pulang, nah itu walaupun kesalahannya asalnya kesalahan kecil, tapi dikikisahakan nang urang, jadilah dosa tadi dosa besar. Jadi bila kita tagawi dosa, tagawi maksiat, jangan dikisahakan nang urang, ancapi betobat nang pertama, nang kedua jangan dikikisahakan lagi. Nah, ini mun dikikisahakan pampiannya jadi dosa nang besar. Wallahu a'lam bisawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ampun maaf, minta halal, minta ridho. Insyaallah kita sambung malam Ahad yang akan datang.